Tagragsak tayo, tatayo amin nga umili, hintay amin idiri. Tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuy aldaw anapili. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta ko, amen. Aldrin ken Cherry. Makikaisa ti iglesia itiragsakyo ken ipaay na tinabara apan ang sarabo kada kayo. Agraman dagiti pamilyayo ken gagayemyo. Ita nga aldaw iti imatang ti Dios nga Ama tayo. Sangalin nyo titong palbiag apan naglantip. Sapay kumata ti Dios, ipangag na kayo iti daytoy naragsak nga aldaw. Ipaay na kuma titulong na kada kayo ket salakniban na kayo. Patgan na dagiti tarigagayyo, kendenggen na dagiti karkararagyo. Sang kamay sa atay nga rod ng mga idaydayaw iti Diyos, babaan ti panangibunan nagtayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy nagakapya, kadagiti tatawan na imbag ti pananak nakemda, ibunan nagaka, itanok naka, magrugma banda ka, daya, wenda ka, nagyaman kamken ka, kapuiti, naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios, nailangitan ngari, Dios Ama, aman nakabalinamin, et sika, Apo niya, Jesu Cristo. Diyos Apo, Cordero ti Diyos, kinanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika kadagiti basbasol ti lubong, nasyan na kami. Sika kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararawmi. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama. Kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tayo siksikan.
Santo, iti gloria ti Diyos sa Ama. Amen. Kumararag tayo. Manangaasi a Diyos, idi pinarsam ti tao, kinayat mo at ilalaki, ken ti asawa na, agbalinda amay maysa. Pagkaysaam kad, daaldren ken cherry, iti sidong ti singgalot tinalagda nga ayan ayat, ket pagbungaim ida, tapno babaen ti panagbiagda, paniknikanda ti ayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Tobias. Idi isudan iti nakarikep a kwarto, bimangon ni Tobias, ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka, patgek nga asawa. Agkararagta iti Apo ti panangaasin na, ket ilisin na ta iti peggad. Bimangon ni Sara ket nagkararagda, iti panalaknib ti Diyos kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, maikari a may tanok ka. Maraydayaw kumatinagan mo iti agnanayon nga wan inggana. Iti imatang ti amin na parswam iti langit ken ditoy daga. Pinaraswam ni Adan ket ingted mo ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaaya katulungan ken kabadang na. Nagtaod ti puli ti tao kadakwada. Takinunam, sana nasayat iti lalaki nga isuna. Mga ramida kiti kadwa na akaarngina. Apo, pinilik ni Sara, gapu iti natakne nga panggep. Sana gapu iti derrep. Kasya na kami kuma, ket ipalubos mo nga agbiag kami, aging gana iti kinalakay kin kinabaket mi. Sangsang kamaysa kinunana. Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Yaman to. Ti kaasi ti Apo, penwen natoy daga. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na, wen naragsak dagiti pinili na ngagpaay ken kuana. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana, wen salwadan na dagiti agtalek iti dagbalbaliw nga ayat na. Isaad tayo iti Apo, tinamnama tayo. Isuti mang tulong kin mang salaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana. Agtalek tayo iti nasantuan na nagan na. O Apo, ada kumakada kami ti dagbalbaliw nga ayat mo. Kasi ti kaadda tinamnama mi ken ka. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosias. Daytoy dagiti tattao ti Dios, inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarud, ikawesyo ti kinamanang nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinakawan kayo no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapul nga agpipinakawan kayo akas iti panang pakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin inayon yo ti ayat ama magsinggalot anaan-anay iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo ti agturay kuma kadagiti puso yo. Tadaytoy tinangawisan ti Dios kada kayo iti maymaysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti puso yo ti mensahe ni Kristo iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta. Anapno ti puso yo iti panagyaman iti Dios. Ngarud, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Diyos Ama, babaen ken kuana.
iti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maited token ka. Alleluia, alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria, timipay ken ka, Apo. Immasideg ken kuana ti sumagmamano a pariseyo tapno suuten da babaan ti panagsaludsod da. Ipalubos ka di tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na iti uray anya agapo. Simmong bat ni Jesus, diyo ka dinabasa da iti apasit tinasantuan asurat. Idi punganay tinamarswa inaramid na ida a lalaki ken babae. Kinunana pay, daytoy ti gapuna a panawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana. Ket makitipon to iti asawa na, ket agbalindanton amay maysa. Isot gapo na asandan adwa, no di ket may maysadan abagi, ngarod saan apagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Diyos. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, O Kristo. Aldrin ken Cherry. Adda kayo tatta, amuyo ti panagasawa, kasla tulong, nasagraduan, tulong metlaeng, ti panang parswa ti Diyos dito'y lubong. Idi pinarswanan ti lubong, idinisign na ti tao, nga agasawa, aganak, tagtuloy ti panang parswa, kaslamot kadagiti animalis tayo. Agtuloy ti panang parswa na babaen met ti panaganakda. Dagiti mula agtubo da, agtuloy ti panang parswa, babaen ti panagtubo da, nya panagbunga da. Kati panagasawa nayon ti design ti lubong tapno agtultuloy met laeng ma-maintenar ti panang parswa ti Dios iti lubong. Isugurod nga nasagraduan, gagasawa, aganak, paadwan nyo ti anak yo kunana, ta sakupen dan to ti entero alubong. Tigas lamo lano day tay agmulmula tayo. Amom ti agmula agmula Aldrin. Haan? Nya ti amom nga imula masitas. Ay ha. Di mo't no daduma ka adda day ti bin-i tayo nya. Amoy ti agbin-i. Bagay dagiti taga-igid ti baybay ka haan nga bin-iti amuda bugi tapno agtuloy DJ panagadot ikan nga bin-i ta bugi ta mangalap nga rod nya kaji bin-i no daduma uray na saya at ti paggapuan na intunukan adda epes wenno na saan nga nasaya at nga tumanor nya. Babaling nga epes wenno rinoker, wenno binalintong agngatan ano kamote, haan nga nasayaat ti tumanor. Kada kayo napili kayo umot nga bin-iti panagasawa. Nya? Mananaday ti panagasawa yo maysa kayo umot nga bin-i. Tapno tumanor ti nasayat a tao, kati maipaigunam-gunam tayo aka hamot kumaanga anya na gana inigges mo daya ipairaryo nga bungahan. Mawatan nyo di kayat nga sawan. May kayo awatin nyo ti sakramento ti panagasawa, pasantun nyo dahi ti panagkadwayo, diya mga ekspektarin akin, diya magkayat nga ti irwaryo nga klasin to ti pamilya, kalpasan dahi ti ka rinoker nga dahi ti isumot ti problema, kamkamaten ti kapitan, ilimlimangan natanod, agtatakaw ti sandya, tagadili ba dahi agtatakaw ti sandya jay mambughaan? Ngay haan ang mga kasjay. Kaya na nga sa uwan, imay kay ditoy, umayo pasantun dahiti panagdinyayo, nasagraduan, tinamnamaan dagiti naganak yo, dagiti ninong-ninang yo, tigigimong, agraman siyak, ti rumwar, iti pamilya yo,
ket maysa nga pagwadan niya, pagwadan. Oray da kayo, umayo awaten da iti sakramento, ada kayo kumaati agbalin pagwadan niya. Han nga umay kay agkasartat ta ka, madamdama ka, agpinpin nalapal kay mo ilaeng, irarib ka di baybayon, ipurwak ka di kalinggan, kung nanamutang ka. Han nga da di kumati purpose na, imay kay dito, ipasantun nyo, agbiag ang arod asi sa santohan. Ti panagririhan nga panagkinaawatan, misunderstanding, conflict no daduma, normal la day tatatatao tayo niya, agkamali tayo. Ngamhaan nga iso, ti makatubeng, makadadael, day ta pamilyayo. Ta normal mat, addamot pamakawan, addamot panang, anya naganan, bumawi, nga kunatay no daduma, no nagkamali, bumawi, agbabawi, bumawi kamot ti aduman nga nasaysaya at nga aramidan. Tanudad duman no haan nga nakasagana di agasawa, basit lang nga riri ka nga pinagkinaawatan, no natatangsit da, pukaw, nawaran da di panagasawa. Kakaasin to di anaken, agtutuok to di anaken, nga nawaran to di pamilya na handanton nga nahanton nga sigurado. Di di masabayan na adaman ada kita imot nakasurvive nga ado. Kada ti panggap na Cherry ken Aldrin, imay kay dito ipasantun nyo, da kayo kung mga bini nga pagasawaan, namnamaen minasaya at tibungay. Kas ano pa nakaaramid na datoy? Umuna, da kayo ti main actor iti dayto nga panagasawa niya. Adaman nanang yo, adaman tatang yo, adaman kakabsat yo, ngem da kayo ti makaammo, no kas ano pagsayaatan na, no kas ano kayo nga aginnanos, tapno nasaya at dayto nga panagasawa niya. Haan nyo nga iyasa ti sabali. Haan nyo nga i-relay ti sabali. Tamoy tayo ti lubong no daddo handa makatulong mangdadael. Iso nga da kayo, Aldrin ken Cherry ti main actor daytoy. May kadwa, kasano nga labanan nyo dagiti panubok iti biyag, tanagado ti panubok ti biyag ti agasawa tatan. Nakadardaras ti panakarakrak dagiti agasawa niya. Ang kadamit sura yo adwa. Deta nga pintas ni Cherry, siyempre tagadili deta, magpaatiw Ayaw ka adimat nga agpaatiw, mamut ti kalingga. Kunanamot Ngam no dayjay no awan ti tepel, awan ti innanos, no awan ti self-control, nga mapangada kayo, nalakana tayo nga guyuden ti lubong. Niso nga aginnanos, agsin naranay kayo niya. Haang kay nga agpukos ti pagkapsutan ti tunggal maysa, ag-focus kayo no anya dagiti paglaingan ti tunggal maysa kada tayo. Tano daduma ka di maysa kayat mo apresyarem di good works na ngem sika di nakamot apresyaren adu ti kasdiya dagiti papansin nga asawa. Di nakpay panpansinan, di na pay ma-appreciate di effort ka. Kasi ka na-appreciate mo, awam mo mararamidan na amadi. Amadi nada pagkapsutan na, adda mo king ka. Nada paglaingan na, adda mo king ka. Kadi dya agbinigbig kayo hanggang agpokus di dya pagkapsutan. Dagi dya aginnanos, aginnayat kayo. Kang runaan na, kas ano nga labanan tayo dagitoy, nasagraduan dati awatin nyo niya, kalpasan dati nasantuan ami, kalaysa, nasantuan do ta pamilya yon. Kararag. Idadon nyo kini Apo Diyos ta pamilya yo. Nayunan nyo ti kararag, ti sibog ti panagasawa, tap nagbalin anabunga, napintas ti bunga na kararag, ti sibog na. Nyo nga sibugan ati madi. Sibugan nyo nga ro ti in-in mountain din nang sid. Sibugan nyo nga ro ti in-in-nulbod kin lin-lin nipot. Amo yung nga ro nga nasaya at di bunga na haan Mabunyagan ta anak yo, mabundagitin to anak yo. Anya ti pang sibog yo day tangapan nakabunyag, kararag. Idaton nyo kini Apo Diyos. Day ati rumbeng nga aramiden nyo. Tapno nasaya at agtalinaed, napudnulat ta day nga ayan-ayat yo niya. Alada kayumot nga naganak, congratulations. Tar aramiden nyo ti akem yo akas Kristiyano. Indaton nyo pala ida aging gana nga, pinabunyagan nyo ida, indaton nyo pala aging gana tatta. Kaya nga saon aramiden nyo mo ta obligasyon nyo kadagitoy nga anak yo. Kaya ituloy yo ida tulungan. Mabalin nyo ida mo nga patawidan. Mabalin nyo mga patawidan iti sao nga napintas. Ngam ti kang runaan, di pagpatulad ken karkararag niya. Di pagpatulad yung nga naganak, ken di kararag yo para kadakwada.
nga tila ko may sa ko matipagbalinan daytoy nga pamilya niya dayjay, agbalin a pagwadan, agbalin nga agbalin nga pagtuladan na Christian one, iso ti tumaudan ti nasasayaat nga tao ti kagimungan, dahil laeng matipanggap tayo. Hala, makikaysa kami kada kayo, Aldrin, ken Cherry, sapay kumata mapudnuan nyo dahiti adawat yo, kas kunakon, awan ti diyo kabailan nga sarangitan, no adda ni Apo Diyos kada kayo. Iso nga agkamang kayo, agtalek kayo ken kuana. Hanyo akabailan na panunutan ti grasya na iso nga adda na may mayat no agtalag tayo ken kuana. Itangarod Aldrin ken Cherry tumakder kayo. Dagiti naganak umay kay agtader ti abay da ken dagiti sponsor agtader kayo ti likodanda. Taaramidan tayo ti sakramento ti panagkalaysa. Aldrin ken Cherry, itangal daw imay kay dito, itapno patalgadan nyo ti ayan ayat nyo, babaan ti agnanayon na singgalot ti saklang ti iglesia, ipanamnamak ti panay karkararag da iti agimong kada kayo. Tapno iburay kumati Diyos, tinabuslon a pamindisyon ken panulong na iti ayan ayat yo, ket tulungan na kayo amang tungpal kadagiti annungen ti biag ana asawaan, kada kayo met kakabsat nang runa kada kayo nga naganak, ninong kada ninang, dawatek kada kayo tatarabayin nyo kuma, da Aldrin ken Cherry, babaan dagiti karkararag yo ken awatin nyo idaakas, baro asama nga agasawa, iti sidong tina Christian one agimong tayo. Songbatan nyo nga rod dagitoy nga saludsod, iti amin a puso yo. Cherry, imay kamitlaan dito asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo, iti agnanayon tabagim, iti panagayat ken panagserbi, ken ni Aldrin nga asawam. Wena po. Aldrin, imay kamitlaan dito asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo, iti agnanayon tabagim, iti panagayat ken panagserbi, iti asawam. Wena po. Aldrin ken Cherry, sidadaan kay malaeng adu amang isuron to kadagiti anak, nga ited to ti Diyos, nga ited ti Diyos kada kayo, tapno nasingpet danto a Kristiyano. Wena po. Wena po. Yan tangay kayat iti agkalaysa, iti sumpay latasabong mo. Agsinnango kayo, ginigang kayo ti ima, ket iyeb kasyo ti panggepyo, iti saklang ti iglesia na, babaan ti panang songbat yo kadagitoy asalodsod, pagkurusen nyo. Basta, na sweet. Cherry, kayat mo lang akadwam ken asawam ni Aldrin, babaan ti seremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga ina tayo. Wena po. Yawat mo ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem ang akadwam ken asawa. Wena po. Aldrin, kayat mo lang akadwam ken asawam ni Cherry, babaan dati a seremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga ina tayo. Wena po. Yawat mo ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem ang akadwam ken asawam. Wena po. Waapo mi a Diyos. Ipaay mo kadi. Amanipod itang aldaw. Amanipod itang aldaw. Ipuso ken kararwami. Ti puso ken ti kararwami. At kay kaysada iti amin abanag. Agkay kaysada ti amin abanag. Pagrigatan man wenno pakimbagan. Pagrigatan man ken pagimbagan. Kinabaknang man wenno kinapanglaw. Kinabaknang man kinapanglaw. Sakit man wenno salunat. Sakit man wenno salunat. Aginggat di nakampag sinaen ni patay. Aginggat adi na kami pagsinaen ni patay. Ket ita da kay amin nga ditoy, saksyan nyo asyak, babaan ti turay ti iglesia, patalgedak ket bendisyonak daytoy asinggalot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ginigang kinapatag bendisyonan mo. Ya,
Bendisyonan tayo dagiti aras kin singsingyo, sumaw kiti. Taka. Ti tulong tayo aday tinagan ti Apo, sa nangaramid ti langit kandaga. Bendisyonam kad Apo dagiti asingsing. Tapno da aldrin ken cherry amang isingsing kadakwada, agtalay na idda ko mga agbiag, iti sidong tinalagda pa naginayat ken kinapudno, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad Apo, da aldrin ken cherry nga anak mo kadagiti anay asa ni kwa ditoy daga isu da iladawan dagiti nga aras ket aramaten da ko maapangragpat ti agnanayon abiag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad daytoy nga nasantuan a Biblia ken daytoy nga Santo Rosario sapay ko mata da cherry ken aldrin nga mangusar kadakwada maibiyag dati ebanghelyo ket iburay da kadagiti tattaom. Amen. Alam di sing-sing. Alam di sing-sing. Nakasingsingan ano? Balak magsama nga singsing, sunat singsingan. Cherry, usarim daytoy asingsing, kastam ti panagayat ko, ken kinapudnok ka, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amunto pa kanan ti duang aldaw ta umanay. Alam mo. Ganam pare. Ganda. Aldrin, usaram daytoy asingsing, kastanda ti ayat ko, ken kinapudnok ken ka, tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kabil mo. Nay, sama umanay. Umanay haan. Nakasingsing kan pare ah. May bulbul sa rumor ka tirabi ah. Ay maudi deta nga singsingan ah. Ya alam jay kay aras. Ngayon, kastaman ti walit ni apong ko edi. Siniglot at dapin na pare iti Jenny. Dadya unag ti pagbagasan ti walit na edi. Itudok mo ta dadya yun. Dapat ta ni. Nagrigat mo ti agilibas ida walit ni bagat mon pare. La mamen. Ganam, do nga ima. Ganam, gore kanta. Itayam ije babana. Ay ayatek nga asawa. Ay ayatek nga asawa. Iyawat kukin ka daytoy nga aras. Kastanda ti panagidaton ko. Tibagikken ka. Ngagpagay nga pangimbagam. Ken ti pamilyata. Itinagan ti Ama. Ken ti Anak. Ken ti Espiritu Santo. When awatek ida. La ited mo. Uy, ited mo ah. Nga naman sa mo balak mo nga mangit. Ited mo amin wan. Hanggang mangidul-dulain. Si kamat hanga data order ti parcel mo ti pangi kuamta kwartana nya. Iso na mo lamang i-deliver. I-deliveram ni baka mo ti parcel na. Dahita amoy ti sanikwa uri basit no amoy yung imaidan o manay nya. Uray kasano kaado no barayuboy agkurang nya. May sapay ti sanikwa inted mo laeng ti Dios nga usaren tayo para ti pagsayaatan ti pamilya nya. Ngam no hanyo makontrol iso ti mangrak-rak ti pamilya. No sanikwa ti priority yon mangrugi ti maditi pamilya yon nya.
ay priority yung pamilyayo, naginayat kayo, dagita sa nikwa, itidnan to, nagkararag kayo niya. Data, kaya na nga sa uwan, sa nikwa ngamin, no, ita ti pangrugyan yung aglinimod, mistras, mangrugyan nga mapukaw. Iso nga agtin na lut kayo niya. So rin nyo nga nasaya at dagiti itid ti Diyos kada kayo niya. Nati idulin ta dyan. Ganam. Ibanan nyo nga dwa. Dahito iti nasantuan a Biblia, nga iso tinaglaon ti sa ti Diyos. Basain nyo, ibiyag nyo, iburay nyo. Iso ti pagsurutan nyo ti biyag nyo. Dawatin nyo ti babaan ti panangibabat niya po Santa Maria, nga iso ti ina ti pamilya nyo. Nya? Kakabsat mapadayawan nga mangiparang kada kayo, ti kabarbaro nga na Christian one asa nga pagasawaan, the Mr. and Mrs. Aldrin and Cherry Ego. Palakpakan tayo, congratulations. Nagsubli tayo tugaw tayo, agparintumang kayo. Tay mangsindi ti kandela, mangikabil ti belok and cord, aramidan tayo. Kabayatan na tumakder tayo para iti kararag asapasap. Kakabsat idawdawatan tayo ti iglesia, dagitoy akakaskasar, tumakder tayo. Tati panagasawa da iladawan na ti panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na ako na tayo ang pagsongbat, apo denggan na kamkadi. Apo denggan. Kasyamkad apo ti Iglesia Katolika ti sangalubungan, dagiti disipulo na ken kuana ken dagiti agserbi iti gobyerno ti pagilian mi a Pilipinas. Kumararag tayo iti apo. Kasyamkad apo da Aldrin ken Cherry ket pagkaisaem kumangag nanayon dagiti puso da. Kumararag tayo ti apo. Ilisim kad ida kadagiti pagdaksan, palag-anem dagiti regrigat da, ken pagtalin na idem ida, anapudno ken ka, iti tiyempo ti sulisog. Kumararag tayo iti apo. Riingem kad ti grasya ti sakramento ti panagkasar, kadagiti amin anasawaan. Kumararag tayo iti apo. Kaasyam kad dagiti napanglaw, dagiti masaksakit, dagiti matutuok ken marigrigatan. Kumararag tayo iti apo. Aramidem kadi adakam amin nga adda ditoy ita napudno kami iti panagayat mi ken ka, ken iti maysa ken maysa. Kumararag tayo iti apo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Diyos, kitaem kada siya asi dagitoy nga anak mo, ipaay mo kad kadakwada ti panagtalin na edda na pudno ken ka ken iti maysa ken maysa, ket kalpasan ti atiddog ken nasingpet a panagbiag, gonggona amto kad ida iti agnanayon aragsak, agraman dagiti anak da ken mangay ayat kadakwada, gapo ken Kristo nga apo mi. Isagut mi ken ka, di Santa Misa, idatun mi ken ka, denggem kadapo, araraw mi ken ka, di Santa Misa, ida
mararag tayo kakabsat tapno da tayo. Ken dagiti ada. Daton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Iya buwaten Buwaten na kumada iti adaton kadagiti imam ket maipaay pakaidayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan dinasantuan nga iglesia na. Awatem kad daytoy daton a maipaay kada aldrin ken cherry o apo babaen tinayat apan naripatom pinagkaysam ida bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiagda ana asawaan gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken Itag-ayo dagita puspuso yo agparintuman kayo. Agyaman tayo iti apo at Dios tayo. may karigit rumbeng. Ama aman nakabalin ken agnanayon a Dios rumbeng unay nga agyaman kam ken ka iti amin a tiempo ken disso gapo ken Kristo nga apo mi. Gapo ken kuana inaramid mo ti baro apan nakitulag kadagiti tattaom. Sinubbot mo ti tao babaen ti papatay ken panagungar na inranod mo ken kuana ti nadyosan abiyag. Babaen ti panakikaysana ken Kristo. Inaramid mo ang makipagtawid iti agnanayon a gloria ni Kristo. Daytoy ti panakaibokbok ti grasya iti sidong ti baro atulag. Mailadawan babaen ti panagkasar a mamatalged ti ayan-ayat ti lalaki ken babae. Ket ipakita natin na Diyosan apanggep ti ayat mo. Makidanggay kami nga rod kadagiti angheles ken amin asa santos sa dilangit amang ibunan nagiti gloriam ket ikantami ti panakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin naparswa. Di langit ken daganam no dahi ti pakaidayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis. Nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
salakan, manubot isang alubungan, inakamin salakan, manubot isang alubungan. Iti ngarod panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kadmet apo da Aldrin ken Cherry, isuda nga inka pinagtipon iti daytoy nga aldaw, ti panagkalaysada tapno babaen ta grasyam, ket matungpal da tilangen ti panagasawa, babaen ti ayan ayat ken kapya. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi, amat maturog as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tada kami amakiranod. Ipaay mo kadmat takaasim kada kami, aramidam kuma, ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kamto, ken inggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, magikadwa kamto kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa langit, madaydaya, tinagan mo, dumteng kumati pagariam, makumpal tinakem mo, dito'y sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw dito'y di kanen mi, di patinayon nga aldaw pakawanin, dagiti paspasun mi, kasmet kuma, iti pamakawan mi, kadagiti met nakabasul, kadakami. Di na kami baybayan nga umanugo, iti suliso ket isalakan nakam iti dakes. Idawdawatan tayo, da Aldrin ken Cherry, ita
nga imay iti altar, ti apo tarugyan da ti biyag anasawaan, tapno ti panakiranod na tinasantuan abagi kendara ni apo tayo Hesus Kristo, kan kanayon laeng nga nalagda ti ayan ayat da. Apo si pakupakumbaba kami amang idawdawat kada aldrin nga ita nakikallaysa ken ni Cherry iti daytoy a sakramento ipaay mo kadi. Ipaay mo kad kadakwada tinaboslo na pamindisyon mo tapno agragsak da kuma iti ayat nga insagot mo iti agassawa. Sapay kumaapo taday dayawin da ka iti tiyempo ti ragsak da ken agkamang da ken ka iti tiyempo ti ladingit da. Maragsakan da kuma ti pannakatulong mo panangtulong mo kadakwada kadagiti trabaho da ken ti pannakaammo da nga adda ka kadakwada kadagiti kasapulan da. Agkararag da kumaken ka iti gimong dagiti tattaom ket agpaneknek da maipanggep ken ka iti sangalubungan. Maaddaan da kumati atiddog a panagbiag agraman dagiti gagayem da ket makipagtaeng danto kuma iti nailangitan a pagariam gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kuma ngadda kada kayo. Kasta kumamit. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos sa mahikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mahikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mahikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingong may kakanyak, nang timay salaan nga sa mapaimbagton. Ginayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Kan ngayat nga ipakita ti tao, isut panangited na ti biag na para kadagiti gagayem na aginhayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. O iti gagayem ko, tungpalen nyo tibilin ko, saanen nga adipen tiyawag ko, taimpa kamok tiyamak
kada kayo aginayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo saan na da kayo't nang pili kanyak no di ket siya tinang pili kada kayo dinutukan kayo agbunga itiado ket malayon kuma tibungayo aginayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Kumararag tayo. Manakabalin amin a Diyos, sapay kumatati sakripisyo ngay daton mi, ken ka, ti Eukaristya anak iranudan mi, palagdain na ti ayan ayat, da Aldrin ken Cherry, ket ipaay na tanamaan at tulong mo, gapo ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Aldrin ken Cherry, itato na awat yon ti sakramento ti panagasawa, ipaganitgat ko kada kayo, ngagbiag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Cherry, ayatem ni Aldrin nga asawam ket agbiag ka ana imbag agtagibalay agtalinaid ka kumaitisidong ti pamati ken ayat. Aldrin, ayatem ni Cherry nga asawam akas ti panagayat ni Kristo ti iglesia na makipagbiag ka ken kuana itisidong ti panagbuteng iti Dios. Ti apo adda kuma kada kayo. Aldrin and Cherry, agdumog kayo taawaten nyo tinadaig a pamindisyon. Ipaay ko ma, ti man nakabalin amin a Diyos, ti ama ti ragsak na kada kayo, ken ti bendisyon na. Amen. Kaasyan na kay kumati bugbog tong nga anak ti Diyos, ket tarabayan na kayo, iti tiyempo ti rigat ken namay. Amen. Iburay kuma akan kanayon ti Diyos,